Myitkyina jan mai kaw Wundan sagu kaw jawng sara sara num tai hpaji 10 na chyi na dat hpe, July 1 4 ya shani kaw na sharin hpang na re lam, Wundan sagu jawng komiti ni kaw na chye lu ai. 10 na chyi hpaji shalat training hta sharin ya na ginhpan ni gaw, Applying Technology in Teaching, Step by Step Phonics, Lesson Planning, Classroom Management, Human Development, Education Philosophy, Innovative Teaching ni hpe sharin ya na re lam chye lu ai. Ya ten anhte Wunpawng amyu sha ni gaw 10 na chyi ai lam hta, ladat jaw jaw hte 10 na chyi ya lu na matu, sara sara num ni grai ra nga ai sha n-ga, 10 na chyi ai lam hta grai n-gun dat ra wa sai ten mung re. Jawng sara sara num ni n galaw tim, tinang kashu kasha ni 10 na chyi ai lam hta atsawm rai galaw lu na matu yaw shada na, jawng sara sara num tai hpaji hte 10 na chyi hpaji ni hpe sharin ya ai re nga nna, Lunghkrung hpaji sasana Fawngdan sara num Lang Wa Sau Nam tsun ai. Ndai 10 na chyi hpaji sharin ya ai jawng hpe myit lawm ai kadai rai timung, mai lung la ai re hte, sumtsan kaw na hkrun lam mayak a majaw, hkum du n lu sa lung ai ni gaw, Zoom hku nna sharin hkam la mai sai re lam, sara num matu tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai.